Hermans loke ta trata e Early Warning System ku ayera ofisialmente Prome Minister duna apertura di esaki, pero ayera a tuma lugar prome workshop i awe nos ke sigui desaroyo aki di serka. Señor Hermans, bon dia. Tuma nota di tur departamentonan, tur instansia ayera presente kinanan, kiko ta meta di esaki na final di dia? No, korekto Babu. Esaki ta un proyekto ku Rampenbureau kuminsá kuné shete aña pasá. E último kuater aña nos a deal ku Union Europeo pa nos haya fondo pa finansiá e early warning. Early warning ta benefisiá tur hende pasobra e ta duna bo un loke nos ta yama e golden hour pa bo sa e situashon. Vooral ora di tsunami ku bo no tin muchu tempu i awor aki ku el a keda finansiá kompleto, ayera nos a duna e kick off pa e departamentonan ku por saka un Komunikado mene Meteo, Brandweer, Polis i DVG por saka un message di early warning i pa esei nos tin diesseis trayekto nos tin ku gana i ayera nos kuminsá ku un di nan ku ta e workshop di di cap mes kon e sistema ta traha den otro kon bo ta manda un message ku ta komprendibel pa tur hende no un Message tékniko, pero un message kiko bo tin ku hasi. E último fase ta e toren ku sirena ku tin ku por wòrdu instalá rònt Aruba, asina ku si bo no haya riba bo devicenan òf televishon òf radio, bo ta bai via sirena ku loudspeaker. Sistema ki di sirena ta manera lokual ku nos konosé tempu di Segunda Gueranan Mundial, donde ta drei e hòrn te pueblo sa ku ei tin un atake den e kaminda? No, esaki ta hopi mas moderno ke men esaki ta Pero e un voorbeeld. E ta un voorbeeld di kiko ta i esunnan ku a studia na Hulanda òf bai vakansi Hulanda i a pasa dor di e testing di djaluna, pero esaki ta bai tin voice ke men nos por komuniká ku e pueblo di coordination center. I duna instructie kiko pa pa haci, pero bo por usa pa hopi otro mas factor cu no ta solamente desaster of risiconan natural. Te men pa tur otro cos nos por usele, pasobra e meta ta pa scapa bida, scapa infrastructura, scapa e economia. Awor, ta un pregunta, señor Hermans. Por ehempel, awor ki mes tin un mal tempu den nos region, Komunidat ta ful bruhá, ta ta bisa ku Kòrsou bisa un kos, Puerto Rico ta bisa un kos, Merka ta bisa un kos. Esaki ta pa nos kibra eis eis bo bisa? E ta bai yuda? E ta bai e ta bai yuda pasobra na momento ku bo krea tin pániko den komunidat bo por manda un mensahe sino ke nos ta bai usa e speaker pero nos por manda e tur e otronan ku e risiko pa Aruba na e momentonan aki no ta eminente. Ke men basá riba Mitio su kalkulashonnan, pero social media òf e otro instansianan ku ta broadcast ta nan kalkulashon, pero regla internashonal ta bisa ku e outoridatnan lokal ta determiná kiko nan ta hasi pa nan pais. Ke men nos tambe tuma nota ku ta kreando un pániko i ta te djaweps ta tardi i muy probablemente ta bay pasa zwak nort di Aruba. Ke men no tin nesesidat di pániko awor aki. Ok, nos tin bishita di afó, konta nos ken meneer aki ta ora. Elliot tin añas e ta e experto den e sistema, ta meen e no ta un software, e ta un sistema, e ta domina cap, e ta biaha rond mundo cu e sistema kinan y duna workshop na paisnan grandi y Aruba tambe tin ta afortuna di a logra hayele na Aruba pasobra su agenda ta ta full. Ke men e ta yudando nos set up e prome parti di esaki, otro siman trobe Aruba tin mas delegacionnan tecnico cu ta bin a yuda Aruba. So nos ta try pa mart otro aña ora di Carib Wave ta e prome dia cu e early warning ta operacional. Danki señor Hermans, pa e papia cu señor Elliot e un rato. Danki, danki na boso. Como estaba un rato cu señor Elliot. Mr. Eric, good morning. Good morning. Tell us about your visit in Aruba. So I'm here to help people understand a fairly new way of doing emergency warning. It's called the Common Alerting Protocol, and the basic idea is that like a news story, we want to give the key facts. But when you get, just give a text news story, it's hard to figure out exactly where is it, when is it, how bad is it going to be, what should people do. All of those key facts in the Common Alerting Protocol are separated out, just like you'd have a form. So this is, if you will, a business form for the business of public alerting. So We're adapting that to the situation here in Aruba. The various alerting authorities, the police, the fire, the crisis management office, the health department, each will still be doing their alerts, but they'll be out there in a common way so that they can be processed by Google, for example. You can then show it on Google Maps. You can have it show up incarnation. You can drive the site with it. You can get on social media. All these different ways of reaching people so that we get to everyone in harm's way, whatever they are, whatever they're doing. For Aruba, little island in the world map, how important is this system? I think it's really critical that we get to 100% of the world. There's no reason anybody should be left off. This doesn't actually cost any money. You just need to be educated on how to do it. And then you adapt it to your local situation. So the fact that somebody lives in a small island or a developing world should not mean that they're cut off from emergency warnings. Everyone in the world deserves to be alerted when they're in harm's way. Thank you. Thank you.